Motinataba Kang khong chaiba state ama oirakliba si semdoknaba hotnasi haina RPI Delhi Youth Wing spokesperson Oinam Swami na phongdokre. Wafam asi handak pangthokiba party asige National Executive Committee gi mifamda Maheswar Thongnawjambu party asige National Secretary gi fam amuka hanna haplakpada taramna okpagi Delhi da leiba National Secretary gi office ta ngarang pangthokiba thoromga mari leina na phongdokibani. Thoromadu ko mari leina spokesperson Oinam Swami na makata na hai RPI atawale party asi Manipur da regional party ama oina ECI na sakhang bidana lakpagi mathakta Manipuri Mazamana Oiriba, Manipuri Macham Oiriba, Maheswar Thongnawjambu Amuka Hana, National Secretary gi from Haplakpa Kaktanatana Parliamentary Committee gi member Amasung, CWC gi member Oina Hapirapa si Hainingai Latana Haraba Pawi, Party Asigi High Command Oina, Maheswar Thongnawjam gi Mijang Makada, Manipur gi Tabak Tauram Singh Hena Kumang Chochin na Pangto Pangam Lagani Haina Fongdoki, Magna Hai, Manipur Housing Oiriba Kang khong chaiba gi film Masi Luching Singi Marakta Mod Manadavagini, Asum na Mod Tinadana Lairaga, Miam. Pumbada awaba piragliba sida Manipur gi miyam na maruina luchingba singna amata oina punsilaga thabak tawmina si haina mahana makha taki Miyam gi lusingba amasu oibiriba adegi naha mayam singi pangalok singsu hapiriba yamba Maheswar Thongnawjamna handak ta pangthokiba the National Executive mifam da nauna pham sinarakpa National Secretary CWC amasung Parliamentary Committee sinarakpa sida khoi Delhi Youth Wing gi kambuna khoi ngasi yamba Maheswar Thongnawjam gi manakta chatuna khoi ngasi ekai khunaba amasung harau ta yamba phongdok minarure yamba Maheswar Thongnawjam gi bideng makha da khoina Delhi da leiba Manipuri singi khoi tangai fadaba tangka kaya da khoina mateng kaya pangduna khoi dum lagni haujisu dum khoi pangyani habase khoina dum sapsana leptuna leiri RPI thawle bu khoi ECI na regional party oina recognize tawbi baga loina na khoi Manipur masa mo oina party sida high command oina pham hapirakpa sida khoi yama Maheswar Thongnawjam ga khusam naraga tawgada bu thabak kaya ma khoi tungdasu khoi mai pakna khoi hona minabada khoi yamna khumang chausenba ado khoi ajik oiba phangjaragani ado